Min kadi ko mi waɗiri ɗan ɗi ɗum ɗon fof ko sabu giggol ngol mi maran ma. Sabu giggol? Ko sabu giggol. Sabu giggol ka, sabu giggol mbuuɗi. O yi. Sabu giggol mbuuɗi. En wondude fuu sen alaa. En wondude fuu sen alaa. Jooni sen heɓi opportunité ko tawata no moƴƴani en en fof. Happola opportunité on ko min addi. Ko min addi opportunité on wowlan ma. Yeddaama goy. Sayli kadi a jaɓi ko parce que intérêt ma no e mum, si intérêt ma alaa ɗon, a jaɓataa. Mi yeddaama goy, mais problème on fof kadi ko an. Parce que a ari a laaɓani la wiɗa hannde kadi min fii an on c'est bon. Hannde kadi min no gerti. Ay seeduɗe mbuuɗi na Allah waɗi na a pooci mbuuɗi walla mi hetto parent. Ka liɓuɗaa ɗon fii an ɗon, ko ɗon liɓuɗaa fii mbuuɗi. Min ni, min la. Mi udditiino entreprise. Ɗin mbuuɗi ɗon, ɓay Allah waɗi ko mbuuɗi buy non. Parce que ɗin no waataano la yonande paasi fii Nicaragua. Ɗum ɗon mi haalanno ma. Ɗum ɗon kadi salɗa lan wallugol. Jooni non hannde mi jogotoo ɗin ɗon fof mi ñaama. Ɗin mi udditiiɗi non entreprise. Jooni non ɗum ɗa a wi'ay mi salike ma wallude. Mais ɗin mbuuɗi ɗon ko Allah waɗde sabbu yam. Parce que ko en ɗiɗo jeyi mbuuɗi ka. Na en ɗiɗo jeyi mbuuɗi. Walla mi hendo parent on fii Allah mi yiɗa haala. Ɓayna fenaande mi haalanii ma. Min mi udditi ɗin ɗon entreprise. Min mi anndaa on entreprise. Min a wonna Allah fii entreprise. Walla mi hendo mbuuɗi an ni sinta. Kono mi wallirta ma. Ɗum ɗon ɓe ɗe sina hara. Tuma marchandise an on gayni marsude projet janɗe réalise. Ɗum ɗon haray ɗa tañini mi yoɓitete ɗum. Porto. Porto. Porto na haldigal men waɗɗa. Ko mbuuɗi non koy. Ko mbuuɗi non, ɗan mbuuɗi kadi non yaltinta mbuuɗi. Min mi wata wonirde non hara ɗan joytini mbuuɗi. Wadda e nene gotoɓe. Sina ɗum normalement ɗa wawno lan noddude landoɗa lan ka. A wawno lan noddude landoɗa lan. Parce que fiyon mbuuɗin koye ndiɗo jeyi. Na an tun jeyi mbuuɗi. Mais ka andi ka seedude non enen ɗiɗo ka. No woni ko honno tigi ɗe seedirde. Sa mi addi mbuuɗi mi halfinima ko parce que lan hooli ma on ko ɗo e si mi halfima. Mbuuɗi yiɗa bruit. Ni ɗin no gollude kadi wonɗo. Awa porto min mi wata ɗo mi hettali. Min mi alnima de wonɗo. Subhanallah, min ay wata ɗo mi hettali. A suɓinoke déjà ɓe mawɓe ɗon. Est-ce que a faami? Donc, yo vivida an e ɓe mawɓe ɗon boronnoɗaa la. Min he, avenir an on no yeeso min. Min nan gurdam mawɓe. Avenir an on ko ɓaawo woni? Ka an suɓi mawɗo de. Jooni avenir ma no yeeso kono ko mbuuɗi, mbuuɗi goɗɗo, ko lakkere goɗɗo avenir woni e avenir ma on ka. Ko sanse heɓuɗa, sanse. Mbuuɗi hakke, mbuuɗi hakke. Awa ñandi fi Allah. E jooni. Kadi non ko affaire. Si tawino ni kaydi no waɗno entre men, a watano lan nangude travaux ji fii ɗin mbuuɗi. Est-ce que a faami? Donc, erreur ñano waɗde non. Jooni hino ko mi faalaa kon. Happo, ɓa Allah waɗi min e mawɓe ɓen ni koye gere seedugo min woni. Ko mi faalaa, ɓay na e wonu mi alaa gaɗa, mi alaa gaani, walla mi hetta mbuuɗi. Jooni non mi haalanii ma, min mi udditii ɗum ɗon, mi waɗi projet. Mi waɗi projet, jooni hino ko mi faalaa kon. Mo sikkude min haray ko mi ɓen mawɓe quoi. Mo arde wo mo hulɓinde lan. O anndaa min ko mi feetuɗo ɓuri mo. Mais mi accanaali mo koy. Mi accanaali mo few. Mi soɓɓitanno mo han o anndi ko waɗi kon waawi o waɗi erreur. Mi wowlani mo fop. De A plus B. Ko feƴƴi kon fop. Min a sikoy ko min wonɗa feetinde. Ko min wonɗa fenande. Min fus a waawata contre am. Wo kanko, si mi accaali, o naatay ɗo. Min naatu. Min mina gollooɓe ma, ɓe beebine han yona. Ɓe beebine han dara, beebinaaka, beebine. Min o waata arde kam gollata ɗon. Ka chantier o wiya, o yawato law, bagato law, ma o mi yaye, yo mi créé ma problème. Hey, goɗɗo, woɓɓe sa accani ɓe, ɓe yawto ma. A faami? Faami, non, o kirɗan quoi. Ɓaaɗo faami kingo, o hulɓinee lan, o sise la comme ça la. Hey, mi wattini ɗum, wattini, wattini. Min, mi anndi ko wonɗa kon fof. Kala ko wonɗa man gasude ko mi anndi. Wonɗa wiide kon ko jaka ko jokkuɗa ko fof ko fenaande. Min, a ñaami ko ñaamata kon. Ko dernier no gasa ñaamugol ma ngon no juuɗa. Mi yarlike ma. No mi yarli endu nenan ɗum. An lanni hakkunde amen. O fuɗɗi nde, min a wawi, min e naɓa ha ɓaare. A mi yaha taw sisira comme ça la. Min hey, an, e ka accantako. Mi memmini, ɓa mi memmini kene. Miɗo jiɓi, miɗo jiɓi. Mi faano ittude kaftano mi sofina mo kono. Mi tawi, si mi waɗano noon, ƴeewagol. Fof fotata. Kanko noon lanni hakkunde amen ɗo. Lanni si mo faalaa ko woni ɗum waɗi. Taka ko woni waɗde kon fof mi anndi. Y a pas de problème. Min, ko min ndaarta. Ta ndaar mo kanko de. Si Allah jaɓi. A nani? Ta ndaar mo kanko de. Kanko noon mi naɓa mi mbaragoy. Mi fenanal ma. Wala no mo ko fof ko waɗi kon. Ko wolan ma kon fof mi wolani mo. Min kadi mi haalani on goy ɗon anndi. Hay si reedu mon taƴaali fii ɗum. Min muuna o maapinaala. Hay seconde min o haalinaala. Min déjà kam min no yo won ɗon kam mi waɗi on ɗon ko ɗon mi wattan. On faami? Ɓay tun mi anndi ko egriyaagal woni waɗirde. On faami? Min o ɗenƴataa lan o maapinaala. Min kam mi jogani on confiance ɗon lan jogi ɗon. Ko neeɓi haalude ɗum ko gaare wata. Nattaago ka noppi an. On faami?